Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi sa, tŏ tui hrơi Khua, tal 17 amăng thun đăo C. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua tui ơi Mathêô pô mơyang čih. Črăn 13, mơ̆ng klŭng 31 truh pơ 38. Yêsu pơthâo brơi kơ gơñu sa tơlơi mŭt tơ̆ng hăng laĭ: Dêh čar pơtao adai kar asa añăm pơgơi. Pô anŭn mă pla amăng đang, pơjeh anŭn anet hloh kơ djŏp pơjeh, samơ̆ lơm čăt đĭ, gơ̆ prŏng hloh kơ djŏp añăm mơtam. Hăng jing sa phŭn kơyâo tơl čim brĭm pơrơgit tui rai găm ƀơi than gơ̆. Yêsu Khua mŭt kơ gơñu sa tơlơi pơkŏn dơ̆ng: Dêh čar pơtao adai kar tơpơi. Bơnai anŭn mă lŭk amăng tlâo rơih tơpŭng tơl tơgŭ abih. Yêsu Khua laĭ djŏp tơlơi anŭn hăng khul ană plơi amăng tơlơi hmư̆ tŭ. Ñu ƀu pơhiăp ôh tôm gơñu hăng ƀu yua tơlơi hmư̆ tŭ. Đah mơ̆ pơgiŏng tơlơi pô ba hiăp adai laĭ laih: Kâo amra ha mơbah pơhiăp tơlơi hmư̆ tŭ. Kâo amra pơhmư̆ dŭm tơlơi hơgŏm mơ̆ng phŭn hrih rơngit lŏn. Ta hmư̆ hiăp Yêsu Khua pơtă ƀing ta hrơi anai, ñu pơrơđah brơi kơ ta bruă hơgŏm ƀơi adai. Bruă dêh čar adai pơrơđah brơi kơ ƀing ană mơnuih ƀing ta tui čơkă tŭ. Anŭn yơh Yêsu Khua ñu ruai tôm ƀing ta, ñu yua tơlơi hmư̆ tŭ, đah mơ̆ mơnuih mơnam ƀing ta tui hluh dêh čar adai amăng lŏn tơnah anai. Lu tơlơi tơnap tơnong, lu tơlơi soh sat, lu tơlơi hơ̆p ham amăng lŏn tơnah anai hơgŏm hĭ pran jua ta. Ƀu brơi kơ ta hluh rơđah bruă Ơi Adai ôh. Anŭn yơh ta kwưh rơkâo Yêsu Khua khăp pap gum djru brơi ta. Đah mơ̆ rĭm čô ƀing ta thâo dêh čar adai, dêh čar Yêsu Khua pơhmư̆ brơi kơ ta. Đah mơ̆ brơi kơ ta tui mŭt. Mơyŭn mơak brơi kơ ană mơnuih ƀing ta lơm ta hluh bruă dêh čar adai amăng lŏn tơnah anai. Đah mơ̆ ta kĕ tui ñu. Kwưh rơkâo Yêsu Khua khăp pap gum djru brơi. Mơ̆ ƀing ta thâo tui gưt kơ Yêsu Khua. Mơ̆ Yêsu Khua ba ta mŭt amăng dêh čar adai. Mơak mơai hlŏng lar brơi kơ ta. Anŭn yơh ta kwưh rơkâo Mĭ Maria ơi mơyang Yôsep gum djru brơi ƀing ta nanao. Tui gưt kơjăp kiăng khăp kơtang nanao. Rĭm hrơi, rĭm mông, ta iâu laĭ, mơ̆ čơkă tŭ hiăp Yêsu Khua pơtă brơi, mơ̆ ta tui mŭt amăng dêh čar adai. Amen.